2017 азы ансамбль «Артар» адӕмон кӕфтыты Уӕрӕсейы чемпионаты бацахста дыккаг бынат. Уӕд сӕхицӕн сӕвӕрдтой нысан, ӕппӕты бӕрзонддӕр къӕпхӕнмӕ кӕй схиздзысты, уый. Сӕ бӕллицмӕ нувыдӕй цыдысты ӕмӕ мӕнӕ рагӕй кӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты, уыцы уӕлахиз. Ансамбль «Артар» сси адӕмон кӕфтыты номинацийы сызгъӕрин майданы хицау. Аивадмӕ уарзондзинад сӕ туджы кӕмӕн ис, уыцы фӕсивӕдимӕ фембӕлдысты ме мкусджытӕ. Чызджыты кафт иуӕй фезмӕлд, иннӕ ивы, алыхуызон ӕнкъарӕнтӕ гуырынц къамисы уӕнгты зӕрдӕты. Фӕсивӕдӕн стыр аргъ скодтой. Артар сси адӕмон кӕфтыты Уӕрӕсейы чемпион. Фыццаг бынатӕй уӕлдай ма бронзӕ номинаци «Стилизация народного танца». Уыимӕ ма ансамблы аивадон разамонӕг Дзукъаты Аленӕ хорзӕхджынгонд ӕрцыд кады гӕххӕттӕй. Рамбылдта номинаци «Чызджыты хореографийы хуыздӕр ӕвӕрд-ы. Ацы уӕлахизтӕ къухы хуымӕтӕджы нӕ бафтыдысты, ӕнтыстджынӕй сӕм цыдысты цалдӕр азы. 2017 азы аивадон къорд райста ӕвзист майдан, уӕдӕй фӕстӕмӕ сӕ сӕйраг нысан уыд сызгъӕрин. Габолаты Артур ерыстӕй сыздӕхт хиуӕлахизимӕ, банымадтой йӕ хуыздӕртӕй иуыл, хорзӕхджынгонд ӕрцыд кубок ӕмӕ дипломӕй. Лӕппу сценӕйы йӕ сӕйраг нысаныл нымайы кафты цӕхӕр алы адӕймаджы зӕрдӕйы дӕр ссудзын. Кто станет чемпионом? И мы ждем, ждем. Он говорит, чемпионом России там, по народным танцам становится образцом ансамбля народного танца «Артар». И вот этот момент, он, я никогда это не забуду, как все орут, все счастливы, эмоции переполняют. Я понимаю, и что реально мы сделали это. И от этого очень даже дух захватывает. Кафты бацӕугӕ ахсджиаг у мидтыхстыл фӕуӕлахиз уӕвын. Сӕ сӕйраг нысан вӕййы канд зӕрдӕмӕ фӕцӕуын нӕ, фӕлӕ ма фидарӕй равдисын кафты сын ӕмбал кӕй нӕй, уый. Там были сильные ансамбли, коллективы, и как-то я думала, что мы не станем чемпионами. Но, как оказалось, все возможно. То есть была такая поддержка со стороны наших. Мы только выходили, и там все уже начинали кричать. И на самом деле это очень помогает. Это прям заряжает. Афӕдзгай тренировкӕтӕ, сахатгай репетицитӕ. Уӕлахизмӕ фӕндаг ӕнцон нӕу. Кафт дӕр спорты хуызӕн нӕ быхсы лӕмӕгъдзинад. Ансамблы разамонӕг Дзукъаты Аленӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ хатгай йӕхимӕ дӕр диссаг фӕкӕсы йӕ хъомылгӕнинӕгтӕм цас ныфс ӕмӕ тыхтӕ ис. Алы уӕлахиз дӕр дӕтты ныфс ног ӕнтыстдзинӕдтӕм. Кафты алӕмӕты тых, хъӕддыхдзинады руаджы та ӕдзух раззагдӕрты рӕнхъы уӕвын. Калоты Дзерассӕ, Козаты Валерия, Игорь Войцеховский, Ирыстон хабӕрттӕ.